Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dalbidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dalbidal beremni kaham. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Jirania SDPO Komol Krishna Koloi ni chaitokmung bai paithago tangsal aisugo Koilashahar amchaini bwkrani nokni Sumit Rupini no arrest khlaikha Koilashahar tei Jirania thanani police. Bwtharmani yagulo phano Hema no romphrekha Sumit Rupini hwnwi koksilsamung tisakha Hema Molsom ni bini mama Chintamoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwtani koksilsamung bini mama Chintamoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibikha hwnwi. Electric meter tei smart meter no thansa khe use khlaikha hwnkhe saimannai kainwini difference. Tei tabuk joto smart wngwi tongo, aboni bagwi joto smart wngwi tongo hwnwi smart meter no twiwi dal bidal jwngjalni koksilsamung kasamani yagulo paithago tangsal sarigo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha chwngpherangni montri Ratanlal Nath. Haino hai HR 39D0522 marni khungsa malkhungo naitugwi manjakha 29 packet bisingo 207 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 44 lekha wngnai hwnwi sakha SDPO Panalal Sen. Patimung Mungiakami thanani 41 mile naka point o. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Bini mung Rajkumar Roy. Haino hai Teliamura Trisabari rail station amchaio khorokba phatar hani phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 32 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 2 lekha wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani OC. Haino hai short circuit wngmani bai khamwi thapla saka khungtham phalnok patimung Ambassa hatio. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising koktisal horo hor khamwi khungtham phalnok thapla samani koktwma. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai patimung Kumarghat Pabiachhara hatio. Sakhamya wngwi koktisalo thwikha koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni bupha Kiron Shankar Roy. Abo hai kheno koktwma mankha hwnkhe no tangsalo Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba Chini Khorang ni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai TR01BG0302 marini khungsa Maruti malkhungo naitugwi manjakha phatar hani dalbidal brand ni chuwak. Patimung Dosmi Ghat Club amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Tabuk koktwma sukrubwi. Butharwi bo phasi, omo phasi hai khe omo chathok phasi chathok hwnwi bo rwrwi kha. Jirania SDPO Komol Krishna Koloi ni chaitokmung bai paithago tangsal aisugo Koilashahar amchaini bwkrani nokni Sumit Rupini no arrest khlaikha Koilashahar tei Jirania thanani police. Bwtharmani yagulo phano Hema no romphreka Sumit Rupini hwnwi koksil samung tisaka Hema Molsom ni bini mama Chintomoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwtani koksil samung bini mama Chintomoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Hema Molsom bwtharjakmani patimungo paithago nukjakha teibo uanamasingcha mangpili. Tangsal aisogo patimungni main culprit Sumit Rupini no Koilashahar amchaini bini bwkrani nokni romwi tubukha Jirania thanani police. Jirania SDPO Komol Krishna Koloi ni twidulmung bai huijak koktwmani bisingtwi koktwma manwi Koilashahar amchaini Sumit Rupini no arrest khlaikha Koilashahar tei Jirania thanani police. Bini mama Chintamoni Molsom khe sao Sumit Rupini se Hemano romphremani yagulo bwtharo hwnwi. Abo simiya bwtharmani yagulo phano Hemano romphreka Sumit Rupini hwnwi bo uanamasingcha kok silsamung tisakha Hema Molsomni bini mama Chintamoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwta Rajesh Molsom khe sao bini mama Chintamoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Abo hai kheno main culprit hwnwi romjaknai Sumit Rupini ni phirokmung bo, bo mungsa chaya khlaimani kwrwi hwnwi. Khorokthamni juda juda phirokmungno khwnawi investigation khlainai police officers rokni bokhorok mihimna karwi tei mungsa lama kwrwi kha. Khwnawi naidi tangsalo kwtal khe tamo hwnwi saokha Hemani mama Chintamoni Molsom. Ang khai kalungsa, ang bike naisuk mano rape khaikha. Rape khaiwi yang chwngno khaiba ta sadi hwnwi to ang pai tongo. Da rok twi twrwngwi, abo rok wng twrwngwi chwngno to ang hwno. Hwnkha khai no buino sama tongkha hwnkhe nono borok hok tei hoan hwno. Chwngno abo khaio, hwnkhe nini bike ni no khe bahai khe bwthar bo? Bike ni no khai ba bukhurok sepungo, mokolo gusiro, totra maira rogo sino jak bai, bwthara naio, jakung rok latha rok bai to o. Tarpore? Tarpore chwrai hwnwi re bwthai bwswk re wngsi ang bo. Hwnkhe jobordosti bwkhaima. Norok khe aphuru gana o tongo? Chwngno buna naio bo. Sabo buna nai? Kalungsa. Kalungsa ni bumung asol tamo? Bini bumung sai de mano? Bini bumung asol saimaya. Acha, Sumit Rupini mani da? Sumit Rupini ta se sai mano. Sumit Rupini na? Hwnkhe kwthwi je omo hai je bwthar phuru rape bo da khlai kha tei waisa? Bo Sonibar ni horo. Aswk bai pengjaya tei waisa rape khai phiro. Mane bwthar bai da khlai na bwthar ya sini? Bwthar bai bo yujung khaio bo. Bwthar bai porjonto khai kha na? Hwnkhe aboni se swkang o waisa gotona wngmani aphuru bo da o rape khlai kha? Aphuru khlai maya kho. Aphuru khlai maya kho na? Aphuru khlai rwngmai wngwi ta ulo khai phimani. Sonibar ni horo khlai kha ta? Aboni pore khe butharwi phasi khe da naro? Aboni pore khe bo butharwi bo phasi, omo phasi hai khe omo chathok phasi chathok hwnwi bo rwrwi kha. Hwnkhe sab sab nwng bo de logi thang kha? Chwng ma thang ya. Bo simi no twlang thango? Bo simi thai twlang thango. Hwnkhe nugwi nai hwnkha khe nwng nugwi kha ta? Nugwi nai hwnkha khe ang hachal nugwi kha ta. Hwnkhe nokno rang rok de rwkha bo? Ehe. Rang rwya? Ehe. Hwnkhe nini o bike gwnang tai khoroksa tongnai, bo khe biyango tong aphuru o thwinaini bini dara khe boro tong? Bini dara khe baranda o. Baranda o? Ang bo baranda o. Aswk nini bike ni bujagwi tongmani bwtharjakna nai tongphuru o chiri chirik kha? Chirigo. Hwnkhe norok tamni bagwi chubai ang kha phuru? Da kaisa twijak wngkha khe chwng bo gana se thang rwmaya. Bono khe norok da rihina bo da phai? Bo phaio saisong. Sumit Rupini? Bo saisong phaio? Koita rogo phaikha bo abo? Bo phaimani horni 7ta. 7ta? Hwnkhe bo aro da thwi thang? Hopung thua dino bo. Hwnkhe butharma khe bo time rogo wngkhna? Bo butharmani horni 9ta rogo wngkhna. 9ta rogo? Hwnkhe sabo sabo logi tong aphuru? Nong nogo sabo sabo tong tai? Bo tong, chwrai rok tongo, Parbesa, hwnkhe khe baigna ang aswk si. Jotoi, jotoi khorok bwrwi? Ano khe buo, botol ba, chuwak botol bai buna naio. Sabo sabo tong? Bumung sadi, sabo sabo aphuru logi tong? Parbesa. Parbes. Parbes. Wngkha hwnkhe baigna. Parbes tamo? Parbes? Parbet Rupini. Parbes Rupini. Boroni bo? Jino ganani no. Wngkha khe ano khe ta budi, ta sokdi ano hwno. Ang borok tongwi se aphuru bo ang bo banchio. Sabo tongwi? Borok. Sabo borok? Parbesa song tongwi. Khe? Butha borok bo nukya da? Nukya borok. Parbes khe buphuru phai, koita o phai? Bo daitino, sal tongthano bo phaio, game rok thung phai, Tongma khe koita o jora tonglangkha? Bo tongma khe. Bo to hopung thulang ya de nini aro? Ehe. Bo thuya abo twi khai khe. Hwnkhe rape khe khorok bwswk khlai laikha? Rape bang khe bomang khaio. Bomang no khaio. Norok khaiya? Norok nugwi tongo? Mokol baithang bai nugwi tongo? Hwnkhe nugwi tongkha hwnkhe nwng tamni bagwi norok aswk dol kwbangma tongwi bono mana khaimaya wngkha? Chwngno da bai se tangna naikha, da twijak, da kubukma. Bo rape khai phuru khe chwrai thwi paikha already. Tam bai butharkha? Buphang rok bai buo, gusi rok rwo, totamai rok lomai rwo, wngkha khe wngma khe khai bo butharo. O kobong rok bai da se? Aro no a bisna o no? Hwnkhe nwng miya o chwng nini nok bisingo thwi nukmani amo bini thwi no na? Boroni thwi abo, boroni thwi abo? Bini sakni no. Bini sakni thwi. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwta Rajesh Molsom khe sao bini mama Chintamoni Molsom se bahanjwkno romphремani yagulo bwtharwi khibika hwnwi. Amo salni phungni se no chuwak nungjak. Salni amo phungni se no chuwak nungjak do. Chuwak nungjak, sabai sabo? Kalung sabai ani mama. Hwnkhe ano omai omai naidi, rang bo rwnai, nok bo rwnai, hisab do ano sikeo. Hai khe guli sarnai rok ano sao khe nai rw phaikha borokno, ano khe lama. Khorang kotor khe sadi. Sabno nai rw phaikha? Borokno. Tamno nai rw phai? Ani mwnaino. Nini mwnaino nwng romwi rw phaikha? Nini mama songno? Ani mama songno. Erpore? Erpore bro ano sabo, amo ano mwnai khe terma rang romwi rikha ta, tothara ro ano khobra phaikha. Amo nini mwnaini yasku nangmani? Chirikhokha ta nini mwnai? Chirikhokha. To phano nwng twlangwi nini mama songno rwi rikha? Erpore? Nini mama songno rwimani pore? Borok direct chopra sokha. Nini mwnaino? No, ano khe lama tong no ta. No lama thangdi hinwi sao. Borok obo khaio. Omo ayang arege tanjak khe deba bini tola bo. Ar thangwi omo yakung yak togwi totara sebwi butharikha. Hwnkhe borok omo ayang warthum thangwi phasi khairima hai wngkha. Borok kwnwi no khlaikha? Borok kwnwi no khlaikha. Nwng khe lama o? Ang khe lama o. Chaku bo tongo, latha bo tongo. Latha khe o bini gati nok chikon khe khaijak. Aro tonjak latha. Aro Sukrubandi ni koita rogo butharkha na? 3ta o khaima singkhe ba 4ta, 4ta rogo. Mane 3ta ni gotona wngkha khe rape khailaimani gotona. Hwnkhe borok parima khe bola 4ta rok wngnai. Nwng bo da rape khaina naikha? Ano, ang le lama se tong sio. Lama tongkha. Hwnkhe nini mwnai aswk chirikmani khorang khwnawi nini bwkha kisa phano kosto nangkha? Dukhu nangkha. Romwi rw phainai le sabo? Ang no. Nwng bahai khe dukhu nangkha nini mwnaino romwi tubuwi? Mane ang bo omai omai khaijakma se hwnkhe ba koknai se hinwi samung kha ma kirikha ta. Sabo koknai hinwi sa nono? Mama songno sile kok rwnai hinwi sa. Haikhe na? Abo hai kheno main culprit hwnwi romjaknai Sumit Rupini ni phirokmung bo, bo mungsa chaya khlaimani kwrwi hwnwi. Tamo wngmani? Sir, chwng tado puila o windy choli tongo chini yango, mane borokni nok side o ta. Hinkhe windy choli mani, hinkhe a jaga o polythene tongo do, windy khe already complete wng thangkha, hinkhe polythene oko khachijak tongmani ta, chuwi tonmani, a chwrai oko o bwrwini bini bwta khok phai pho do, hinkhe chwng abono naina hwnwi khobor manwi chwng thangkha. Hinkhe oko chini parani chairman rok bo tongo, hinkhe chwng borok kwbangma no thangkha, char panch jona. Hinkhe thangwi naima le a chwrai rokni nogo, bini a chwrai rokni ma baba bo kwrwi do. Hinkhe borokni nogo kunu kwrwi, mairung phano kwrwi, lusung phano kwrwi, piyaj phano kwrwi, chwng borokno khairogwi se Chwng borokno dukano phaiye baja hathi rok khe ri rohor do. Hwnkhe swngwi mano amo parani borok rokno bo. Tabuk a horo tamo wngkha gotona amo sadi. A horo hwnkhe borokno ano mai chadi, mai chadi hinwi ringo do. Hwnkhe a bini loge o borok tongo tai masa. Hwnkhe ano mai chadi hwno. Sabo? Parbet Rupini do, bobo nugo. Hwnkhe bo date ni kok sai tong nung, bo 3 tarik ni, 3 tarik hor ni. Hwnkhe a horo mai chadi, mai chadi hinkha do. Hwnkhe ang mai chariya, amo se chuak kephek ta bo. Hwnkhe ang bo nwngjak no, chwng adi asa nwngo ta. Hwnkhe mangso rok ang no paio ta. Hwnkhe ang adi no mairung 10 kg rwio borok no. Mairung kwrwi hinwi. Hwnkhe amo parani chairman no sawi ang twlang thango do. Hwnkhe amo se antaji no mo hai hinwi sao, "E, norok tamo wnglai, lai bwthar ayo," hinwi da rok bai se tana nai tongkha, o bwrwi no bo tai ano bo. Hwnkhe da bai tana naimani, hwnkhe ang o bwrwi no swngkha, "Tamo wng?" hinwi hwnma se, o bini mwnai bo tongo do, aphuru. Hwnkhe uko chwla ni ta, chwla. O bwrwi ni bini bwta tongo do. Hwnkhe ano se nwng rape khaina naio, hai khaina naio, i ko se di hinwi da bai tanna nai tongkha a bwrwi no bo. Hwnkhe ang a bwrwi no swngkha do, loge loge no sao a bwrwi. Oko ang nono kuno rape de khaina nai khaiya, ma se khaiya hinwi sao do. Aphuru khe complete wng thangkha do. Amse 2-3 din pore khnao kha, ang se rape khaiwi ei ulta sida khai karkha phu, thwi rok kokjak phu, hai hinwi para chukti kubrui thangkha do. Er pore tabuk nwng tabuk. Ar pore chwng. Ar pore chwng oko parani borok koi ekjon ano twlangwi ang salainani thangkha do. Salainani thangmani se nogo kwrwi mang, dui tin bar no thangkha. Bini mama song. Bini mama song jotono nogo kwrwi mang. Hwnkhe jodi ang rape khaimani tongkha hwnkhe to proof manjak khamu. Chanogwi mankhamu, a je horo gothnang ya da 3 tarik ni horo, amni phung aiwi bo, oko ani dol rok phaio do, ang 10ta jora aro mai mi rok songwi chawi tongkha. Hwnkhe amorok kunu gothna se wngya, amo se chuwak nwng nwngwi dugan rogo satrungo rape khaio, hai khaio rok hwnwi. Hwnkhe khaima se kwrwi, hwnkhe ba jodi khaima nuk khe ba proof phunuk di. Hwnkhe khaima kwrwi hwnkhe ba blood test phano ang khaijaknai. Ang tangma se kwrwi deharok. Amse amo hai dosa rwui ano bodnam khai tongo. Acha, hwnkhe Sonibar dini horo khai nwng aro tamoni bagwi thangkha? Sonibar horo? Je thwina naimani horo. Thwina naimani horo ang thangya sir, ang nogo se. Ang sai se maya. Tabuk bini mama sao nwng Sonibar dini horo bini nogo thangjak. Thangya, ani nogo bwrwi tongo, ani bwrwino phano swngmano, ani nana rugi kwlaijak, ani nanani oko bithi se miya raina thango, ang sai se maya sir. Tabuk Poras Debbarma de hwnkha tai khoroksa, tamo Rupini tai khoroksa tongnai? Oko Parbet. Parbet. Parbet no swngmano, Parbet bo chwng ang borok nogo thangphuru Parbet bai Rama malaio do. Parbet se, Parbet no ang twlang thangkha aiphuru. Nwng Parbet bai boro lama malai? Lama malaio o Chumini o. Bo Chumini o? Sarka Chumini o. Nwng khe ang biyang thang? Ang ano mai cha phaidi hinwi ringo. A dino ang Sonibar dini horo? 3 tarik ni horo. Sonibar dini horni kok sadi. Sonibar dini horo ang kok ye sir. Je jorao o je chwrai thwimani horo, aro nwng kisa phano involve kwrwi da? Kwrwi sir. Kisa phano kwrwi? Hwnkhe tabuk bini mama sai tongo nwng se bwtharo hwnwi. Amo to proof phunuk di hinwi sadi ta, amo hai sama bai ring ba. Ang Hwnkhe tabuk sabo bwthar khna hinwi nwng wansuk mano bo? Ang wansukmani hwnkhe bono bwthar khna hinwi wansugo. Tamni hwnkhe bini mama, tamni hwnkhe chwng ang o bwrwino rape khaimani kwrwi, kunu kwrwi, jobordosti kosi rwna nai khna hwnkhe, bu tok khai khna hwnkhe, a jora twi se thwi khna hinwi ma hino ang khai. Hwnkhe bini mama da bono rape khlai khna? Amtwi no wngna. Nwng kisa phano saimaya? Sir, saimaya. Bai khe thwima rok saimaya. Ano call khainai khe chini nogo police sogwi hinwi sao do ani jethi. Hwnkhe ani kumui no bo police rok sogwi hinwi sawi se ang Kumarghat o train no kharwi auto kadrop se. Tamni bagwi thang Kumarghat o? Ani nanani oko bohogo oko pathor wngo hinwi bonaji raina thango. Aboni swkang khe nwng tamni bonaji naimaya? Amni swkang ang sai se maya sir, chwng Tabuk incident wngmani pore o nwng khobor manmani pore nwng bonaji nahanani kharmani da? Kharya sir, ang sai se maya a accident wngmani suicide wngma rok ang sai se maya sir. Hwnkhe ang already aro sogwi se ang bo khobor mano do, hwnkhe roge roge phaina khe bo phai maliya, train kwrwi kha. Abagwi police rok call khaikha do ano, phaidi ta khardi, ne ang kharya hinwi direct wngsakha, hwnkhe ang direct parani chairman no call khaikha. Hwnkhe call khaiwi da ojoi amtwi amtwi se ang problem o ani nanani bithi rana phaimani se hinwi Ang saka do, hwnkhe do khwna phaidi hinwi sao hwnkhe ba ang. Acha, oro srai srai wngya kho hwnkha khe Sonibar dini horo. Nwng o je mai cha phaidi hinwi hinjakmani, boro mai cha phaidi hinwi hinjak? Amo khe 3 tarikh ni gothona se, sir. Hwnkhe nwng o salka bupra o malai mani boro? 3 tarikh ni gothona. Hwnkhe nwng Sonibar dini horo khe kuno jaga thangya? Kuno jaga thangya. Nogo no tongo? Nogo no tongo, sir. Nini bumung tamo? Ani mung Somit Rupini. Nini para khai? Khamti. Sumit na Sumit? Somit. Somit. Sumit. Sumit, Sumit. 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 Hwnkhe nini babuni bumung? Ani babuni mung Santi Kumar Rupini. Santi Kumar Rupini. Boyos bwswk? Boyos 29 bosor. Kada kaijak kha nwng? Kaijak kha sir, ani bwrwi tongo, ar bwsa bo tongo. Patimungno twi kotor jwngjalo klaikha police. Phiyaba khorokthamni kokno cherwi mukthang patimung bai milirwi chaitogwi naitugwi tongo police. গতকাল 13/7/2025 ইংরেজি আমাদের জিরানিয়া থানাতে কাঞ্চন মৎসম নামে একজন ব্যক্তি একটা এফআইআর করেন যে ওনার ছোট বোনকে হত্যা করা হয়েছে। তো এই ওনার কমপ্লেন মূলে আমরা জিরানিয়া থানা case number 2025 register করি এবং এটার তদন্তর স্বার্থে আমরা এখন পর্যন্ত দুইজনকে অ্যারেস্ট করেছি এবং একজনকে আটক করে রাখা হয়েছে, জিজ্ঞাসাবাদ চলছে তার। যে দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি তাদের নাম হচ্ছে চিন্তামণি মৎসম এবং সুমিত রুপিনী। কেস মানে কোর্টে নিয়ে যাবেন তারা? এটা আগামীকালকে আমরা কোর্টে করা। Kwrak salo Sumit Rupini tei Chintamani Molsomno dorbar nogo tisakha police. Borokni sakao thepajakha under section 103 clause 1 of BNS and 08 of POCSO Act. Champaknagarni simi Surojit Rupinini kokthum, Chini Khorang. Electric meter tei smart meter no thansa khe use khlaikha hwnkhe saimannai kainwini difference. Tei tabuk joto smart wngwi tongo, aboni bagwi joto smart wngnani nango hwnwi smart meter no twiwi dal bidal jwngjalni koksil samung kasamani yagulo paithago tangsal sarigo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha chwngpherangni montri Ratan Lal Nath. Tripura o electricity tariff increase tei smart meter no twi hasteni lukurok hai hula wnglai tongmani. Abo hai jorao no smart meter tei electricity ni bisingo kainwi no pherlaimung tongo hwnwi sakha State BJP tangnogo kokthum panda khlaiwi chwngpherangni montri Ratan Lal Nath. Bo teibo sakha 2010 bisini September talo 62 percentage electricity tariff increase khlaijakha. Tabuk electricity tariff increase khlaijakha 10.78%. 2013 bisio electricity tariff increase khlaijakha unit o 1 rupees 46 poisa. Tabuk electricity tariff per unit o increase khlaijakha 0.77 poisa. Chwngphereng bedek tongmani agini haphangni jorao 2028 bisio chwngpherengni naikolmung tongmani yaksi bodol haphangni yago. Yaksi bodol haphangni naikolmungni jorao bisi sini romwi electricity tariff increase khlaijakha. Paithago a khlaijakmani 116.03%. BJP haphangni jorao jotowi waibrwi se kwbang khlaijago hwnwi 2018-19, 2019-20 o bisi jorao simi tei 2020-21 bisio hwnkhe abo kwbang khlaijakliya. Aboni yagulo electricity tariff increase rok norwi rwjakha. 2022-23 rang bisio bo khlaijakliya mungsa increase. Electricity tariff increase khlaijakha 7% 2023-24 rang bisio. Aboni yagulo 2024-25 bisio khlaijakha 7.15%. BJP haphangni jorao jotowi electricity tariff increase khlaijakha 24.93%. আমি দুটো ভাগে ভাগ করব। এই জায়গাটাতেই সমস্যার সৃষ্টি হচ্ছে। একটা হলো স্মার্ট মিটার বসানো, আরেকটা হলো বিদ্যুতের বিল। দুইটা সম্পূর্ণ পৃথক জিনিস, সম্পূর্ণ পৃথক জিনিস। এই ব্যাপারটা আগে ক্লিয়ার হতে হবে। প্রথম আমি আগে বিদ্যুতের বিল সম্বন্ধে বলবো, এরপর স্মার্ট মিটার সম্বন্ধে বলবো। আপনারা জানেন, এক ধরনের প্রাণী আছে যারা বিভিন্ন সময়ে রং বদলায়। মানুষের মধ্যেও কেউ কেউ আছে, আবার রাজনৈতিক দলের মধ্যেও কোনো কোনো দল রয়েছে, তারাও গিরগিটির মতো রং বদলায়। প্রথম আমি বিদ্যুতের বিল সম্বন্ধে বলব। আমাকে প্রশ্ন করলে সবটা হওয়ার পরে প্রশ্ন করবে, মাঝখানে ঢুকলে আমি নিজেই অসুবিধায় পড়ব। যে কোনো প্রশ্ন অসুবিধা নেই। এই একটা দেখাচ্ছি আগে। 2010 সালের সেপ্টেম্বর মাস, দৈনিক সংবাদ, 62%, 62% বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধির সিদ্ধান্ত। এক। দৈনিক সংবাদ ভুলও বলতে পারে। ডেইলি দেশের কথা। প্রতি ইউনিট 1 টাকা 40 পয়সা। প্রাথমিকভাবে রাজ্য বাড়াতে হলো বিদ্যুতের দাম। ভাষাগুলি কি কি? রাজ্য বিদ্যুৎ নিগম অস্বাভাবিক হারে বর্ধিত গ্যাসের এই দামের ব্যয়ভার আর বহন করতে পারছিল না, তাই বিদ্যুৎ নিগম কমিশনের কাছে দামের সঙ্গে সাযুজ্য রাখার জন্য প্রতি ইউনিটের দাম 2 টাকা 9 পয়সা করে বাড়াতে গত 5ই জুলাই আবেদন করেছিল। কমিশন সবকিছু দেখে কমিশন প্রতি ইউনিট বিদ্যুতের দাম 1 টাকা 40 পয়সা সিদ্ধান্ত নেয়। তবে এটা বিদ্যুৎ মাশুল হিসেবে বাড়ানো হয়নি। বর্ধিত গ্যাসের দামের সঙ্গে সাযুজ্য রাখতে গিয়ে জ্বালানির ব্যয় ভারসাম্য আনার জন্য এই দাম বাড়ানো হয়েছে 1লা সেপ্টেম্বর 2010 সাল থেকে। তাহলে শতকরা হিসাবে গৃহস্থালির বিদ্যুতের দাম বেড়েছে 62%। ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে ডেইলি দেশের কথা। এটাও 2010 সালে। সন্দন, রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল বাড়ছে 62%। এখন কত বাড়ছে? 11%। 10.78 মানে 11%। 62%। 2010। Abono karwi asalo teibo sakha chwng pherang bedek, chwng pherang paiwi nok nogo sebrwi tongo. Aborok painani bagwi je rang nangmani supply khlaimani yagulo a rangrok kiphilwi phaiya hwnwi. Tabuk kaisa unit electricity painani thangkha hinkhe 10 rupees 67 puisa nango. Phiyaba customer rokni naharo, repeat, phiyaba customer rokni yago naharjago 7 rupees 86 puisa, abo hai khe customer rokni thani 2 rupees 82 puisa kom naharjagwi tongo. Aboni bagwi Electricity Regulatory Commission ni rules o tongmani hai kheno 0.77% kwbang khlaijakha hwnwi. Aboni yagulo phano defect wngo 2.05. Chwng pherang bedek muchung kheno 25% kwbang khlai manya. Abo hai khe waisa bai 25% kwbang khlaijakha hinkhe Electricity Regulatory Commission ni thani thangnani nango hwnwi. Abo hai hwnwi no srai srai khe sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath teibo sakha, electricity tariff increase khlaijaknani bagwi gosimung naharjakha May talo, phiyaba aborok April talni simi se samungo chengjakha hwnwi. Aboni bagwi talnwini bisingo kwbang wngmani nukjakha bill. Aborok July tei August talni bill bai baksa rwjakha hwnwi. Aboni bagwi tabuk customer rokni bill kwbang wngwi tongkha hwnwi. Aborok August talni simi customer rokni bill o tai nukjak glak hwnwi sakha. এই যে তারপরে এখন বলছি, বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করার ক্ষমতা বোর্ডের নেই। আপনারা গুলিয়ে ফেলবেন না। সাংবাদিকরা আমার থেকে ইন্টেলিজেন্ট, আপনাদের উপরে বিরাট কিছু নির্ভর করে। এটা হলো এফপিপিসিএ, যেটা আমি বারবার বলছি, পাওয়ার ফুয়েল, এই যে অ্যাডজাস্টমেন্ট করাটা, অর্থাৎ ফুয়েল কিনা মানে গ্যাস, এবং এই যে বিদ্যুৎ ক্রয় করে আনে, এটা যদি বৃদ্ধি পায়, তাহলে তুমি অ্যাডজাস্ট করো। নাহলে তুমি কেমনে চালাইবা? এই অ্যাডজাস্টটা করেছে। তাও কত? 70 পয়সা পার ইউনিট। আমি খুশি না, নিগম, আমি খুশি না, কিন্তু বাড়ি, কিন্তু আরেকবার যেটা বললাম, ওই যে বলছি 1.40, 1 টাকা 40, আমার যে বাড়িয়েছে এর থেকে ডাবল। আর এখানে এখন বাড়ানো হয়েছে 7, 7 পরে পরে 7, 7.15 বোধ হয়, তারপরে হলো 10.78, এটা বলছি। টোটাল 24, এখন টোটাল বেড়েছে 11, রাফলি 11%। তো না হলে ভালো হতো। তাহলে আমি এখনো কিন্তু মিটারে যাইনি। এটার মধ্যে না বাড়াতে পারলে ভালো হতো। যা বিল আসবে, আমি কিন্তু মিটারে যাবো, মিটারে এখন যাবেন না, নাহলে গুলিয়ে ফেলবেন। এই জন্য বারবার আমি দেখছি একজন বিরোধী রাজনৈতিক বন্ধু ইন্টেলিজেন্টলি উত্তর দিয়েছে, নাম বলবো না। বাস্তবগত থাকতে হবে। এবং হ্যাঁ, আপনারা দেখবেন বিলের গায়ে লেখা আছে sundry. What is the meaning of sundry? বকেয়া, এরিয়ার বলতে পারেন, বিভিন্ন বলতে পারেন। এই সান্ড্রিটা কোত্থেকে আসলো? ওই যে মিটিংটা কত হলো? মে মাসে। এফেক্ট দেখালো কবে? এপ্রিল মাসের 1 তারিখ। ওই যে একটু আগে যে বামেদের আমলেও জুন মাসে অর্ডার, এফেক্ট কবে? এপ্রিল 1। তাহলে এপ্রিলের, জুনের আগে যে মাসগুলি, এগুলির টাকা আসতে হবে। এই শব্দটা এখন ফাইন্যান্সিয়াল টার্মে বিভিন্ন বলতে পারেন, সান্ড্রিও বলতে পারেন, এরকমভাবে বলেছে। টেকনোলজির মধ্যে এই সিস্টেম আছে, সান্ড্রি। এটা এরিয়ার। তাহলে বেড়েছে কত? ধরে নিলাম 11%। তাও অন্যান্য ক্ষেত্রে আসবে না কিন্তু, অনলি ফুয়েল, মেনশনই করে দিয়েছে ফুয়েল। দেখবেন বিলের মধ্যে ফুয়েল শব্দটা আছে। Abo hai kheno aswk montri Ratan Lal Nath kok sanani thangwi Central Electricity Authority smart meter thepanani nangnai hwnwi dagimung rwkha hwnwi sakha. Tabuk haktorni joto thaino smart meter thepajaknani samung chengjakha. Tripura hasteo bo tabuk sak jora twi 98,000 meter thepajakha. A meter rok thepakha hwnkhe valid customer rok sep kaham mannai hwnwi hasteo BJP haphang tongmani yagulo phano tangwi smart meter thepajak hwnwi koksil samung twisamano twi montri Ratan Lal Nath sakha West Bengal o smart meter nukya hwnwi, phiyaba Tripura o hwnkhe a meter rokno examine khwlaiwi tubujago hwnwi. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai HR 39D0522 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 29 packet bisingo 207 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 44 lekha wngnai hwnwi sakha SDPO Panalal Sen. Patimung Mungia Kami thanani 41 mile naka point o. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainairokno arrest khlaikha Mungia Kami thanani police. Bini mung Rajkumar Roy. Patimungo kwrwngjak haino hai phekmungni baniya khlainai khoroksa borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Bini mung Rajkumar Roy. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsalo Mungia Kami thanani 41 mile naka point o HR 39D0522 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 29 packet bisingo 207 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 44 lekha wngnai hwnwi sakha SDPO Panalal Sen. Actually আমাদের, আপনারা জানেন যে আমাদের মুঙ্গিয়াকামী থানাধীন 41 মাইলে একটা 24x7 একটা নাকা পোস্ট আছে। তো এই নাকা পোস্টটাতে আজকে সকালবেলা আমাদের যে ডিটেল অফিসার কানসারাই রিয়াং সাব ইন্সপেক্টর এবং বাকি নাকা চেকিং স্টাফরা যখন এখানে ভেহিকেল চেকিং করতেছে, তখন আগরতলার থেকে একটা গাড়ি, যে গাড়িটার নম্বর SR 39D 0522, 10 চাকার একটা কন্টেনার গাড়ি। তো এই গাড়িটা আমাদের নাকার সামনে যখন আসে, তখন যে অফিসার কানসারাই রিয়াং এবং তার সহযোগীরা, স্টাফ, তারা গাড়িটাকে চেক করে। চেক করার সময় তারা গাড়ির ভেতরে মানে গাঁজার গন্ধ পাচ্ছিল আর কি। তো সাথে সাথেই তারা গাড়িটাকে ডিটেন করে। ডিটেন করার পরে দিয়ে তারা কর্ডন করে রাখে এবং থানার বড়বাবুকে যে বিষয়টা জানায় যে এখানে সন্দেহ হচ্ছে যে এই গাড়িটার ভেতরে গাঁজা থাকতে পারে। তখন বড়বাবুকে কানসারাই রিয়াং রিকোয়েস্ট করে যে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটকে নিয়ে আসার জন্য। তারপরে থানার বড়বাবু আমাকেও জানায়, এক্সিকিউটিভ এসডিএম সাহেবকে জানায় যে একজন executive magistrate detain করার জন্য। তারপর পাশাপাশি দুইজন ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেসকেও ডেকে আনা হয়। তারপর এখানে আসার পরে দেখা যায় যে গাড়িটির একটা সিক্রেট চেম্বার, গাড়িটির যে ফ্রন্ট সাইডের যে কেবিন, কেবিনের রুফেরও ভেতরে একটা secret chamber. Secret চেম্বারের ভেতরে এই আপনারা যে দেখতে পাচ্ছেন, এখানে 29 প্যাকেট গাঁজা লুকানো ছিল। তো সেটা executive magistrate independent উইটনেসের উপস্থিতিতে এগুলি রিকভারি করা হয়। তারপর রিকভারি করার পরে এগুলি মার্কিং করা হয় এবং ওজন করে দেখা যায় যে 207 কেজির মতো গাঁজা। এই ব্যাপারে আমরা একটা স্পেসিফিক কেস নিব, যে গাড়ির ড্রাইভার রাজকুমার রায়, যে ড্রাইভার, তার বিরুদ্ধে আমরা একটা স্পেসিফিক এনডিপিএস একটা কেস নেব। বাজার মূল্য কত হবে? বাজার মূল্য আনুমানিক আপনার 44 লক্ষ, 45 লক্ষ এরকম। Paithago phengmungni bana khlainani mungwi Teliamura thanao NDPS tei kerongo khlaijak FIR. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Haino hai Teliamura Trishabari rail station amchaio khorokba phatar hani phekmungni baniya khlainai rokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 32 kg siddi kwran. Hatio aboni hati dor 2 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani OC. Haste haphang Tripura o hasteno phekmungni manwi khwnwini yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba tabuk phano phekmungni baniya khlainai tei phekmungni manwi khwnwi chamani bangmari kisa wngmani nukjakya. Abo hai kheno haino hai kubui sal horo Teliamura thanani Trishabari rail station amchaio khorokba phatar hani bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni bisingo khorokbrwi bwrwi tei khoroksa chwla. Paithago borokni yago naitugwi manjakha 32 kg siddi kwran. Hatio aboni hati dor 2 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani OC. Aboni yagulo o khorokba borokni mungwi thanao khlaijakha FIR. আজকে সন্ধ্যার সময় আমাদের তেলিয়ামুড়া BSF madam Sumitra Debbarma vehicle চেকিংয়ে ছিলেন ত্রিশাবাড়িতে। ত্রিশাবাড়িতে ভেহিকেল চেকিং করার সময় পাঁচজন সাসপেক্টেড, চারজন মহিলা, একজন পুরুষ, এদিকে যাচ্ছিলেন। যাওয়ার সময় তাদেরকে সন্দেহজনকভাবে আটক করে জিজ্ঞাসাবাদ করে এবং তাদের কথাবার্তায় অসঙ্গততা লক্ষ্য করা যায়। তারপর চেকিং করার সময়, তাদের ব্যাগ চেকিং করার সময় এখানে কন্ট্রাব্যান্ডস item, that is গাঁজা, এখান থেকে পাওয়া যায়। এই কতটুকু এবং বাজার মূল্য কত হইব? এখানে টোটাল 32 কেজি গাঁজা আমরা উদ্ধার করে এবং এটাকে বাজেয়াপ্ত করি। আর এটার বাজার মূল্য আনুমানিক 2 লক্ষ টাকার মতো। কই থেকে কই যাইতেছিল, আপনারা কি জানেন? এগুলা আমাদের ত্রিশাবাড়ি হয়ে স্টেশনের দিকে যাচ্ছিল, তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের দিকে যাচ্ছিল। Hasteo police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano abo hai khe salbar khorokya phekmungni manwi khwnwi manjakmani hasteni lukurokni bisingo achaijak dalbidal swngmung. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharda abo jorano kok sanai. Lamani simi Ramani kokthum, Chini Khorang. Haino hai short circuit wngmani bai khamwi thapla saka khungtham phalnok patimung Ambasa hatio. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising koktwsal horo hor khamwi khungtham phalnok thapla samani koktwma. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai patimung Kumarghat Pabiachhara hatio. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, chwng Phirang department bwskango cable control room bo tongo hwnwi. Achomsa lama himnai lukurok nugwi mankha cable control ni uklogo hor khamwi hogo phaimani. Paithago a hophreng turuk turuk rwcharwi cable control room no khobwi khungtham phalnogo hor chwlai basamani koktwma. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Paithago fire service ni adongrok phai hor chwlai bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Phiyaba fire service ni adongrok phai sokphainani swkangno khamwi thapla jakha khungtham phalnok. Patimungo hor khamwi deramungo kwlaikha 30 lakh rangmarini. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha aphla kaphla. Abo hai kheno haino hai koktwsal horo Kumarghat Pabiachhara hatio achomsa hor chwlai basamani koktwma. Abo hai khe hor chwlai basamani nukha hwnkhe no amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha khungtham fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok phai sokphaiya sani swkangno amchaini lukurok hor bwtharnani bagwi chaitok laikha, phiyaba bwtharwi manliya. Paithago fire service ni adongrok phai sokphainani swkangno khamwi thapla jakha khungtham phalnok. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe achomsa hor chwlai basakha. Abono twiwi kaham khlaiwi mungsa sawi manya kho phalnokni nokphangrokno khobwi amchaini lukurok. Patimungno kitingwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Sak hamya wngwi koktwsalo thwikha koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni bupha Kiron Shankar Roy. Abo hai kheno koktwma mankha hwnkhe no tangsalo Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba Chini Khorang ni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tangsalo koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi bini nukhungni bororok bai koklam salaikha Agartala Press Club ni adongrok. Aboni yagulo Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni nukhungni bororokni ganao salbrumno tongnai hwnwi bo sakha. বিশালগড়ের সাংবাদিক কুমার গৌরব রায়ের কালকে মৃত্যুবরণ হয়েছে। তো আজকে আমরা এসেছি সবাই মিলে, বিশালগড় সাংবাদিকরা ছিল। আমরা শোকসন্তপ্ত পরিবার পরিজনদের প্রতি সমবেদনা জানিয়েছি এবং বলেছি ওনার পাশে আমরা থাকবো, জার্নালিস্ট ইউনিয়ন থাকবে সবসময়, এবং বিশালগড়ের সাংবাদিকরা আমরা ওর পাশে থাকবো। Abo hai kheno thwimani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba Chini Khorang ni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01BG0302 marini khungsa Maruti malkhungo naitugwi manjakha phatar hani dalbidal brand ni chuwak. Patimung Dosmi Ghat Club amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, koktwsal horo TR01BG0302 marini khungsa Maruti malkhung bai khe phatar hani dalbidal brand ni chuwak Bortola hatini simi Dosmi Ghat phaising twlangjagwi tongo hwnwi. Aboni yagulo Dosmi Ghat ni adongrok a malkhungno nugwi kasulaikha. Paithago koktwma rohorjakha Bortola Outpost ni police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe a malkhungo naitugwi manjakha phatar hani dalbidal brand ni chuwak. Actually, আজকে রাত্র আনুমানিক 9:45টা নাগাদ একটা খবর আসে যে দশমীঘাট ক্লাবের এখানে একটা গাড়িতে হিউজ পরিমাণ মদ, মানে, বটতলা থেকে মহাবীরের দিকে, মানে, যাওয়ার জন্য প্রস্তুত হয়েছে। তো এই খবর পাওয়া মাত্র আমাদের আউটপোস্টের যে এসআই মানিক বিশ্বাস এবং সঙ্গে স্টাফ নিয়ে মহাবীর, এই বটতলা দশমী ক্লাবের সামনে যায় এবং একটা গাড়ি ডিটেইন করে। তো যার নাম্বার TR01BG0302, Maruti অমনি। তো গাড়িটার মধ্যে যখন তল্লাশি করা হয়, তল্লাশি করে বিপুল পরিমাণ বিভিন্ন ব্র্যান্ডের বিয়ার এবং বিভিন্ন ব্র্যান্ডের অন্যান্য যে লিকার, এগুলো পাওয়া যায়। তো আনুমানিক প্রায় 100 বোতলের উপরে হবে। এসপালো যা আছে সিজ করে এখন নিয়ে আসে এবং এই গাড়িটা থেকে দুজনকে ডিটেন করা হয়। তো তাদের নাম হলো একজন মদন সরকার, একজন আকাশ সরকার। তাদের বাড়ি লঙ্কামুড়া। তো এখন এসপালো যে অ্যাকশন আছে, সেটা অ্যাকশন নেওয়া হবে। আচ্ছা, গাড়ি দিয়ে মদগুলি কোথায় নিয়ে যাওয়া হচ্ছিল? অ্যাকচুয়ালি এই লঙ্কামুড়া সাইডে নিয়ে যাওয়া হচ্ছিল। অ্যাকচুয়ালি বর্ডার রুটটা তারা ইউজ করে, তো এই রুট থ্রুতে লঙ্কামুড়া নিয়ে যাওয়ার জন্য তারা গাড়িতে মালগুলো নিয়েছিল। আচ্ছা, গাড়িটা কি স্থানীয় যুবকরা আটক করে না পুলিশে আটক করেছে? হ্যাঁ, আমাদের কাছে যখন খবর আসে তখন কিছু লোক এখানে ছিল, তো ওরাই প্রথমে ডিটেন করে, তারপর পুলিশকে খবর দেয়। বাজার মূল্য কত হবে আনুমানিক? বাজার মূল্য আনুমানিক approx 60-70 thousand. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Bottola outpost ni police. Borokni mung Madan Sarkar tei Akash Sarkar. Borokni tongthai Longkamra amchaio. Paithago bijra chuwak tei khoroknwi borokno romwi Bottola outpost police station twlangwi thangkha police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Jirania SDPO Komol Krishna Koloni chaitomung bai paithago tangsal aisugo Koilashahar amchaini bwkrani nokni Sumit Rupini no arrest khlaikha Koilashahar tei Jirania thanani police. Bwtharmani yagulo phano Hemano romphrekha Sumit Rupini hwnwi koksilsamung tisakha Hema Molsomni bini mama Chintamoni Molsom. Phiyaba bwtharjaknai chwraini bwtani koksilsamung bini mama Chintamoni Molsom se bahanojwkno romphremani yagulo bwtharwi khibikha hwnwi. Electric meter tei smart meter no thansa khe use khlaikha hwnkhe saimannai kainwini difference. Tei tabuk joto smart wngwi tongo, aboni bagwi joto smart wngwi tongo hwnwi smart meter no twiwi dal bidal jwngjalni koksilsamung kasamani yagulo paithago tangsal sarigo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha chwngpherangni montri Ratanlal Nath. Haino hai HR 39D0522 marni khungsa malkhungo naitugwi manjakha 29 packet bisingo 207 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 44 lekha wngnai hwnwi sakha SDPO Panalal Sen. Patimung Mungiakami thanani 41 mile naka point o. Patimungo kwrwngjak khoroknwi phekmungni baniya khlainai rokno arrest khlaikha Mungiakami thanani police. Bini mung Rajkumar Roy. Haino hai Teliamura Trisabari rail station amchaio khorokba phatar hani phekmungni baniya khlainai rokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 32 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 2 lekha wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani OC. Haino hai short circuit wngmani bai khamwi thapla saka khungtham phalnok patimung Ambasa hatio. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising koktwi sal horo hor khamwi khungtham phalnok thapla samani koktwma. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai patimung Kumarghat Pabiachhara hatio. Sakhamya wngwi koktwi salo thwikha koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni bupha Kiron Shankar Roy. Abo hai kheno koktwma mankha hwnkhe no tang salo Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba chini khorangni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai TR 01 BG 0302 marini khungsa Maruti malkhungo naitugwi manjakha phatar hani dalbidal brand ni chuwak. Patimung Dosmi Ghat Club amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai khungsa phalnogo sikok habwi 20,000 cash rang tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Koilashahar Durgapur amchaio patimungno rwgwi Koilashahar thanao khlaijak FIR. Salbrumno thakliya sikokrokni bodol dalbidal amchaio habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai khungsa phalnogo sikok habwi 20,000 cash rang tei nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Koilashahar Durgapur amchaio. Abo hai patimungno nugwi mankha kwrak salphungo. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Koilashahar thanani police. আপনার নাম কি? আপনার দোকানে কালকে চুরি হয়েছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিভাবে হয়েছে? ওই তো চালের ওইদিকে চোর ঢুকেছে, বাড়ির দিকে ঢুকে চালের ওইদিকে চোর ঢুকে নিয়ে গেছে। কি কি নিল? আমার এখানে ছিল ফ্লেগের বান্ডিল ছিল, ফ্লেগের বান্ডিল, আর বিড়ির বান্ডিল ছিল, আর নগদ 20,000 টাকা ছিল, এয়ারটেল পেমেন্ট ব্যাংকে। বিড়ি, ফ্লেগ কত বান্ডিল ছিল? ফ্লেগ এক বান্ডিল ছিল। আচ্ছা, আর বিড়ি? বিড়িও ছিল এক বান্ডিল। আর নগদ অর্থ? নগদ অর্থ 20,000 টাকা ছিল। এই জায়গাটার নাম কি? দুর্গাপুর। তো পুলিশ কি এসেছে? হ্যাঁ, এসেছে। থানায় এফআইআর করেছেন? হ্যাঁ, এফআইআর করেছি। দুর্গাপুর, এটা দুর্গাপুর না? কত নম্বর ওয়ার্ড? 16 নম্বর ওয়ার্ড। এর আগে কি কোনো চুরি হয়েছিল আপনার দোকানে? Patimungo Sukanto Malakar Kailashahar thanao khlaikha FIR. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung nahara abo jorano kok sanai. Patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phla. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum Chini Khorang. Tangsalo Sipahijola DM Conference Hall nogo Fisheries Minister Sudhangshu Das ni manjakmungo khlaijakha review meeting. Manjakha MLA Tofazul Hussain, MLA Bindu Debnath, Andhra Sarkar Deb akosong. Asalni review meeting o kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das Sipahijola hangkorno swkangwi tlangnani bagwi koklam sakha. Aboni logi o hangkorni fish farmers rok bahai khe teibo kaham khlai fish farm khlaiwi manai, aborokno tei asalni pandao sajakha koklam. আমাদের routine programme, আমাদের 2025 এবং 26 অর্থ বছরে আমাদের fishery department, ARDD এবং এসসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের একটা রিভিউ মিটিং হচ্ছে। প্রত্যেক জেলাতেই আমরা রিভিউ মিটিং করছি এই অর্থ বছরের। এটা আমার সম্ভবত 6 number review meeting চলছে সিপাহীজলাতে। তো আজকের এই রিভিউ মিটিংয়ে আমাদের আলোচনার মূল বিষয় 2024 এবং 25 অর্থ বছরে আমাদের তিন দপ্তরের মাধ্যমে যে অর্থ আমরা দিয়েছি তাদেরকে বা যে সমস্ত স্কিম প্রজেক্ট হাতে নেওয়া হয়েছিল, সেটা কতটা অ্যাচিভমেন্ট আমরা করতে পেরেছি, কি আমাদের ফেলিউর রয়েছে, এটার উপর আলোচনা হবে। তার সাথে সাথে 25 এবং 26 এই ফিনান্সিয়াল অর্থ বছরে, অর্থাৎ চলতি অর্থ বছরে আমাদের কি টার্গেট রয়েছে, বাজেটে আমাদের এই দপ্তরের মাধ্যমে কি বরাদ্দ করা হয়েছিল, কি টার্গেট নেওয়া হয়েছে, এই সমস্ত বিষয়ের উপর আলোচনা করে এই জেলাকে এই তিন দপ্তরের মাধ্যমে সর্বোচ্চ সুবিধা কীভাবে পৌঁছে দেওয়া যায়, তার উপরই আমাদের আলোচনা হবে। আমাদের আজকের এই রিভিউ মিটিংয়ে এখানে বিভিন্ন বিধানসভা কেন্দ্রের যারা বিধায়িকারা আছেন, তারা উপস্থিত আছেন, জেলা পরিষদের প্রতিনিধিগণ আছেন, পঞ্চায়েত সমিতির চেয়ারম্যান আছেন, বিএসিগণ আছেন, তাদের সবার মতামতও আমরা চাইব। এই তিন দপ্তরকে কাজে লাগিয়ে আরও কত বেশি সুযোগ সুবিধা মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়া যায়, সেই বিষয়ের উপর বিস্তারিত আলোচনা। Asalni review meeting o manjakha Montri Sudhangshu Das, MLA Tofazul Hussain, MLA Bindu Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Hasteo smart meter no twiwi jwngjalo kwlaijak tongmani kami amchaini lukurok, abono rwgwino tangsalo Bonomalipur current office bwskango khatumani phunuklaikha Sodor Jila Congress ni adongrok. মাশুল বৃদ্ধি মানছি না, মানব না। অনৈতিকভাবে বিদ্যুৎ কর চাপানো মানছি না, মানব না। Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi Sodor Jila Congress achukphang smart meter achuk rwjakmani yagulo current bill achomsa kwbang wngmani nukjakha hwnwi kok silchamung tisakha. Abohai kheno smart meter batil khlaijaknani sanmungno twiwi khadumani phunuklaikha asalo Congress bodolni adongrok. প্রদেশ কংগ্রেসের সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আজ সদর জেলা কংগ্রেস কমিটির পক্ষে আমরা বিদ্যুৎ নিগম বনমালীপুর স্থিত অফিসে বিক্ষোভ কর্মসূচি পালন করছি। আপনারা সবাই অবগত আছেন যে গত মাসের বিলের সঙ্গে বিভিন্ন ট্যাক্স লাগিয়ে, যেমন sundries, duty charge, fixed charge, বিভিন্ন নামে অভিভূত করে তারা 500 থেকে 700, 1000 অবধি তারা বাড়িয়ে দিচ্ছে প্রত্যেকটা বিলের মধ্যে। একদিকে লোকের ক্রয় ক্ষমতা তলানিতে ঠেকেছে, পাশাপাশি বিদ্যুৎ ভোক্তাদের না জানিয়ে, আগাম না জানিয়ে তারা খুশি মতো বিভিন্ন বিল বাড়িয়ে দিচ্ছে। আমরা সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং উপরোক্ত বিলটি যাতে বাতিল করা হয়, তার জন্য আমরা দাবি জানাচ্ছি। পাশাপাশি আপনারা দেখেছেন যে সিএনজি এবং পিএনজির নামে রুট ট্যাক্স বাবদ 30% তারা ইনক্লুড করে দিয়েছে। এটা একটা মগের মুল্লুক পেয়েছে, যার যা খুশি মতো সে তারা করে যাচ্ছে এবং জনগণের কথা তারা চিন্তা করছে না। পাশাপাশি আইন শৃঙ্খলা, মুখ্যমন্ত্রী বলছেন যে সুশাসন চলছে, সুশাসন উনি দেখতে পাচ্ছেন, কিন্তু আমরা সকালে ঘুমের থেকে উঠেই খবরের কাগজে পাচ্ছি যে মহিলারা ধর্ষণ হচ্ছে, শিশুরা ধর্ষণ হচ্ছে এবং আমাদের যে বিধায়করা তাদের হাত থেকে নিশ্চিত রেহাই পাচ্ছে না। তো সাধারণ লোকের কী হবে? আমরা তাই সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং বর্ধিত মূল্য যাতে প্রত্যাহার করে তার জন্য আমরা আন্দোলনে সামিল হয়েছি। আমরা লক্ষ্য করছি যে স্মার্ট মিটারের নামে আমরা বিগত 2-3 বছর আগেও দেখেছি অটোতে মিটার লাগানো হচ্ছে, লক্ষ লক্ষ কোটি কোটি টাকা তারা অটো রিক্সা থেকে নিয়ে গেছে, কিন্তু কাজের কাজ কিচ্ছু হচ্ছে না। এমনই আমাদের স্মার্ট মিটার, আমরা ডাল মে কুছ কালা হ্যায়, আমরা গন্ধ পাচ্ছি। না, মানব না। এই বিদ্যুৎ নিগমের স্বৈরাচারিতা মানছি না, মানব না। অনতিবিলম্বে prepaid billing system বাতিল করতে হবে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Phainai Durga Puja no rwgwi khlaijakha Modern Club o Khuti Puja, manjakha MP Rajib Bhattacharjee tei club ni adongrok. Bwskango phaiwi tongo hasteni lukurokni khatungmung tei tongthokmung Durga Puja. Abono rwgwi kwbangkuk club, team tei juda juda tang bwtang naharwi tongo. Abo hai kheno aswk hasteni MP Rajib Bhattacharjee ni manjakmungo Shibnagar Modern Club o phainai Durga Puja no rwgwi Khuti Puja khlaikha. আমরা জানি যে আগামী কিছুদিন পরেই আমরা শারদোৎসব, দুর্গা উৎসব আমরা উদযাপন করব। এই দুর্গা উৎসবকে সামনে রেখে আমাদের এই শিবনগর এলাকার শিবনগর মডার্ন ক্লাব এবং আমরা তরুণ দলের পক্ষ থেকে আজকে খুঁটি পূজার আনুষ্ঠানিক যে খুঁটি পূজা, সেটা সম্পন্ন হয়েছে এবং ওদের এবার এই ক্লাবের উদ্যোগে যে থিম রাখা হয়েছে স্বপ্নের উড়ান। এবং আমরা জানি যে এই আগরতলা শহরের মধ্যে কয়েকটা বনেদি ক্লাব এবং যারা বিশেষভাবে পূজার আকর্ষণ কেন্দ্রবিন্দু হয়ে থাকে, তার মধ্যে একটি মডার্ন ক্লাব এবং সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে, সেই সুদূর নর্থ বলুন আর দক্ষিণ ত্রিপুরা বলুন, সমস্ত জায়গা থেকে এই আগরতলা মডার্ন ক্লাবের পূজার যে আকর্ষণ, সেটা দেখার জন্য মানুষ সমবেত হন। তো এই সমস্ত দিক থেকে ওনারা এই আগামী পূজার যে সংকল্প নিয়েছে, তাতে স্বপ্নের উড়ান যে থিম, সেটাকে সামনে রেখে ওনারা এই পূজার আয়োজন করেছেন। আমি ধন্যবাদ জানাই মডার্ন ক্লাব এবং আমরা তরুণ দলের যারা সদস্য সদস্যা, যে আগামী দিনগুলিতে এই পূজাকে সামনে রেখে এলাকায় একটা মানুষের মধ্যে যে আনন্দ, উৎসব, উল্লাস, সেটা দেওয়ার জন্য তারা বদ্ধপরিকর। এবং শিবনগর মডার্ন ক্লাব এবং আমরা তরুণ দল শুধু দুর্গাপূজা নয়, তারা সমাজের বিভিন্ন কর্মসূচিতে, ব্লাড ডোনেশন থেকে শুরু করে দুস্থদের পাশে দাঁড়ানো, সমস্ত অ্যাক্টিভিটিসে তারা অংশগ্রহণ করে থাকেন। ক্রিকেট কোচ, ক্রিকেটের প্রশিক্ষণ থেকে শুরু করে সুইমিং, সমস্ত কিছু তারা অ্যাক্টিভিটিস, স্পোর্টসের দিকেও তারা অগ্রণী ভূমিকা পালন করে থাকেন। তো আমি আপনাদের মাধ্যমে সকল রাজ্যবাসীকে আহ্বান করব যে আগামী যে পূজা, শারদোৎসব, দুর্গা উৎসব, সেই দুর্গা উৎসবে মডার্ন ক্লাব এবং আমরা তরুণ দলের যে থিম, সেটা উপভোগ করার জন্য। এবং আমাদের সরকার প্রতিষ্ঠার পর আমরা যদি দেখি যে বিগত কয়েকটা পূজা যদি আমরা দেখি যে মানুষ স্বতঃস্ফূর্ততার সঙ্গে এবং নির্বিঘ্নে আমাদের এই রাজ্যে আমাদের এই পূজা উৎসবে মানুষ দৃঢ়তার সঙ্গে, প্রত্যয়ের সঙ্গে মানুষ সেখানে অংশগ্রহণ করেন। এটা আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় সফলতা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Tripura Industrial Development Corporation Limited ni luajimung bai Rajakhor Agulini Silpa Nigam Hall nogo khlaijakha kaisa kokthum panda, manjakha Tripura Industrial Development Corporation ni adongrok. Asalo khlaijakmani kokthum pandani bisingtwi laithangnai bisi bao khlaijakmani samung tei khorok bwswk sikla rokno bobo thaio training khlairijagwi tong, aborokno twiwi sajakha koklam. Industrial estate, industrial park, industrial area হয়েছে এবং ওর কাছাকাছি অনেকগুলি ওর জায়গা আছে, যেটা জায়গা ওনারশিপ অন্য ডিপার্টমেন্ট কাছে আছে, খাস জায়গা আছে। তো আমরা এখন এক্সপেনশন করছি। আর মোটামুটি 600 একর নতুন আমরা আর চাইছি যে রাজ্য সরকার আমাদেরকে দে, কেন কি এখন অনেকগুলি ইনভেস্টর আসছে, ওটা রাজ্য সরকারই পজিটিভ আছে, ওটা দেওয়া হইব। আর এই সমস্ত এরিয়াকে জিআইএস ম্যাপিং করে কি কোন জায়গায় কোনটা জায়গায় খালি আছে, কোনটা অকুপাইড, কোনটা চলে, কোনটা না চলে, with regular updation. যেভাবে প্রপার্টি ট্যাক্স জন্য জিআইএস ম্যাপিং করা হয়েছে আগরতলা ড্রোন স্যাটেলাইট দিয়ে, ওটা আমরা এখন চালু করতে যাচ্ছি। তারপরে আমাদের কাছে এক্স্যাক্ট ডেটা থাকবো কি কোন জায়গায় কতগুলি জায়গা আমরা দিতে পারি। ওর পরে আমরা অনলাইন সিস্টেম চালু করবো, যারা যেখানে investor directly online pay করে অ্যালটমেন্ট পেয়ে যাবে। তো ওটা আমরা করছি অনলাইন। আর ত্রিপুরা ইন্ডাস্ট্রিয়াল ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশনকে রিসেন্টলি মন্ত্রিসভা যেটা হচ্ছে, ওরা স্পেশাল আরবান এবং planning development authority হিসাবে পাওয়ার দিয়েছে, যেভাবে টুডা হচ্ছে। তো এরপরে আমাদেরকে পাওয়ার থাকবো যে আমরা ইন্ডাস্ট্রিয়াল টাউনশিপ করতে পারি। এখন আপনারা জানেন যে আগরতলার দুনো সাইডে বাইপাস হচ্ছে, eastern bypass, western bypass. এটা basically ring road যখন হইব, ওর কাছাকাছি যতগুলি এরিয়া থাকবো, ওটা অনেক ডেভেলপমেন্ট পোটেনশিয়াল। ওটাকে আমরা ট্যাপ করে টিআইডিসি কে আমরা অনেক বৃহৎ রূপ করব, যে আমরা ইন্ডাস্ট্রিয়াল এরিয়ার সঙ্গে ইন্ডাস্ট্রিয়াল টাউনশিপটাও করতে পারি। আগরতলায় এবং ত্রিপুরায় প্রত্যেক জায়গায় এখন হাউসিং যেটা শর্টেজ হচ্ছে, ওটাও অ্যাড্রেস করা হইব। বাকি এটা হচ্ছে প্রথম। সেকেন্ড হচ্ছে ADB project. ADB প্রজেক্টে যান। Asian development bank recently, মানে 7 এপ্রিলকে আমাদেরকে লোন অ্যাপ্রুভ করেছে, যেটা মাননীয় চেয়ারম্যান সাহেব যেটা বলেছেন কি টোটাল 975 কোটি টাকাগুলি প্রজেক্টগুলি আছে। এবং এখানে নটা ইন্ডাস্ট্রিয়াল এস্টেটকে state of art international level যেটা হচ্ছে, ওভাবে ডেভেলপ করা হইব। প্রথম হচ্ছে বোজুংনগর, তারপরে আর কে নগর, ডুকলি, নাগিছেড়া, এই চারটি ওয়েস্ট ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্টে। বাকি নর্থ ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্টে আর নর্থে হচ্ছে কুমারঘাট, ধর্মনগর, দিওয়ানপাশা, গোমতীতে ধ্বজনগর এবং সাউথ ত্রিপুরা সারাসীমা। বুজুংনগর বা আর কে নগর যে ডিমান্ডেবল জায়গা আছে, তার মধ্যে নতুন Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo CPI haste tangnok Junu Das Bhavan o khlaijakha kaisa nangkukmani kokthum panda. Manjakha CPI National Tangphang Bodolni adong Pallab Sengupta tei Kena Rayona Akosong. Aswk CPI bodolno teibo swkangwi twlangnani bagwi talbidal nangkukmani koklam sajakha. Abo hai kheno tabukni jorao ha kotorni talbidal issue no twi sajakha koklam. 23তম রাজ্য সম্মেলন ভারতের কমিউনিস্ট পার্টির আজকে সকালবেলাতেই শেষ হয়েছে। চেষ্টা করেছিলাম যাতে কাল রাতে শেষ করা যায়, কিন্তু কতগুলো বিষয় ছিল যা নিয়ে আলোচনার জন্য আজকে সকালবেলা কনফারেন্স আমাদের শেষ হয়েছে। এখন আপনারা জানেন যে রাজ্য সম্মেলন হয় সাধারণত সর্বভারতীয় পার্টি কংগ্রেসকে সামনে নিয়ে। আমাদের পার্টির সর্বভারতীয় 25তম সম্মেলন, যাকে আমরা কংগ্রেস বলি, 25তম কংগ্রেস হচ্ছে এবার চণ্ডীগড়ে, পাঞ্জাবে। 21শে সেপ্টেম্বর থেকে শুরু হবে, 25শে সেপ্টেম্বর শেষ হবে। তারই প্রাক্কালে আমাদের 31,000 ব্রাঞ্চ থেকে শুরু করে 417টা জেলা এবং 26টি রাজ্যে আমাদের সম্মেলন অনুষ্ঠিত হচ্ছে এবং সেখান থেকেই ডেলিগেট নির্বাচিত হয়ে আমাদের 21 তারিখ থেকে 25শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত যে 25তম পার্টি কংগ্রেস হবে, সেখানে তারা পার্টিসিপেট করবে। এখন এই সম্মেলনের মূল রণধ্বনি কী? মূল রণধ্বনি হচ্ছে আমরা যা আলোচনা করেছি এবং আমাদের পলিটিক্যাল রেজলিউশন আগামী 18 তারিখ বেরোবে, কিন্তু আমি বলতে পারি মূল রণধ্বনি হচ্ছে যে দেশ থেকে আরএসএস এবং বিজেপির এই যে জনবিরোধী সরকার, একটা ফ্যাসিস্ট সরকার, এই সরকারকে পাওয়ার থেকে সরাতে হবে। ব্যাপক বাম গণতান্ত্রিক এবং ধর্মনিরপেক্ষ শক্তিকে একটা বিশাল মঞ্চ গড়ে। এবং আমরা এও বলছি যে এই মঞ্চ গড়ার পেছনে বামপন্থীদের একটা বিশেষ ভূমিকা নিতে হবে। বিশেষ ভূমিকা নিতে হবে CPI, CPIM, CPIML, এছাড়াও বাকি যে সমস্ত ছোটোখাটো কমিউনিস্ট গ্রুপ আছে, আমরা তাদেরকেও বলছি যে এই সংগ্রামের গতিমুখ যদি ঠিক রাখতে হয়, আরএসএস এবং বিজেপিকে পরাজিত করাটাই তো একমাত্র মূল লক্ষ্য নয়। মূল লক্ষ্য হচ্ছে যে নিও লিবারেল অর্থনীতি, যা শ্রমিক বিরোধী, কৃষক বিরোধী, ছাত্র যুব বিরোধী new education policy, অর্থাৎ সামগ্রিকভাবে এই নীতিকে বদলানোর অভিমুখকে যদি শক্তিশালী করতে হয়, তাহলে বামপন্থীদের আরও বেশি শক্তিশালী হিসেবে আত্মপ্রকাশ করতে হবে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Mapona manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, milka joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead,